ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Mga tugang maray na hapon po sa gabos na mga parantabay kan Bicol Target ngunyan na Martes. Sarabay-sabay naman po katadigdi sa programing ini sa God alas 5 nin pagkahapon. Tangani magre-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, ako po muna ang sendong makakiriba. Edwin Peralta po. Katuwang ta siyempre dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Sa 1st District si Jomar Bien. 2nd District, Al Armario, Jimmy Nasalita, Ans Galero, Renz Luna, Luwens Barcena. Sa 3rd District si Jimmy Nasalita. Sa lado technical, siyempre si Big Boy Tanay. Nagmerendal na lamang ka mo? Dahil, sarap mo niyan na merendalan na Big Boy. Pinakurong balingoy. So medyo nagtitipo-tipo. Kargan mo sa nakidakol na natok. Tapos andut-dutan mo. So, bagoong na linuto sa gata. May lada, buda, daon kang lukban. Puertiyo niyan. Yang kasi ibabaw kang gapo. Sa iritasan bitis mo, puwerte ang pahit ka. Pwede na yan, sagod na pamanggi yan. Kung de kang lagi cry, pwede man kamuting kahoy, o bien balingoy. Kung de pa kayan tsakoy, o bineribid. Purong pampagutong ang pahit mo. Ayan. Maski makamerendal ka ng ngonyan, dyan nabanggiday ka na magkaon, pwede na iyan. Pagkabanggi-bagaday, makipuan ki gutidan ka, makaturog man sana. Basta may lago lamang ang tulak mo. Okay, doke! Kumusta tabi ang gabos ng mga parantabi tadigdi sa Radio DCGB, online, on air, worldwide, netwide, and Ayan. Sa mga nakaantabay sa tuya sa YouTube, sa Facebook Live, sa radio, asin sa online, ang samuya pong pataratara, pangungumusta sa lambang sa Rosendo na dapat kita safe and ariglado an sa tuyang ni magaw mananggad merindal kay hermano pinakrong ubal na kalibong batag na may sago laiya dawnin pandan an paamis kalamay sana. Hermano, gwa ka lamang dyan. May tada ka pa dyan lamang. Ini ang tunay na pampagutom. Okay? So sige po. Bastang sana ariglado kita. Yan, ingat-ingat manggiraray because yan pa manggiraray ang patakot kan COVID. Buda, igwa pa ki mga iba-ibang variants na nakalaog na digdi po sa Pilipinas. Guro bagyo adi. Nakalaog lang sa Philippine Area of Responsibility.
ining ibang variant na niyo. Kaya ingat-ingat, lalo na itong suali sa India, na sabi, madali ang paglakop kay ni pangyayari. Kaya ingat-ingat sa natabi, tanganing di kita tamaan kayan. Okay? For the meantime, aramon tadaw ang rangkada kan istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya si Alar Mario. Marina hapon, go! Marina hapon, Direk, desidido talaga ang Apex Management na putulanin supply kan kuryente ang rapo-rapo. Ngonya na maabot na Mayo 15. Sabi na negotiable yan. Iyot ang yan sa ginibong press briefing, ang sabi ni Chapat na Gutierrez, dai man sa inda nakikioron ang alkalde kan Rapo-Rapo, na si Mayor Ronald Galicia, kan mga inot pang aldao, mismong sinda na ngani, ang apik na ngani, nag-initiate, na makioron sa lokal na ekotibo kan Rapo-Rapo, kaning tabangan sinda, sa pagsingil kan utang na maabot 32 million. As of now, dahil man ki pigibong lakdang ang alkalde kan Rapo-Rapo na makioron sa inda. Napauno. Sabi, dahil man nga kami na mababasol kayan, dakol na kaming efforts na ginibo, malangani sa team kan APEC, mismong nagdyan na sa Rapo-Rapo, tanganing mangolekta. Pero dahil man kinangyari, ang sabi, ang feedback man na nakukuha, kan management, hali sa informasyon hali sa Rapo-Rapo, nagkaparatara man daw ini si Mayor Galicia, na ang problema kan APEC sa indang lugar, kulang ang collection center ninda. Pero taliwas ini sa paliwanag kan APEC na dahil masin nagkukulang, igwa masin da diyang kiduang collection center, kundi talagang ang problema, dahil man talaga nagbabarayad ang ibang tao, ibang consumers. Bilog na isla kan batan po na Rapo-Rapo puputulan o sumay mga moruso sana? Pero may damay na ini, taga-boss, tabi director. Garo pala na ulakit naman. Dahil nakirisaw ini, iwan is big question ko man, kung nga taarog kayan, irak man niya ako kaniba, unfair man sa iba, pero dahil maginibota, kumagang yan, negosyo ini, ginibo minaman ang kabos, kundi may problema talaga, dahil nagbabarayad sa iba, kaya yun yan ang bigato ba mo yan na problema mga consumers dyan sa Rapo-Rapo, madadamay sa iba, dahil sa pagbayad kaniba. Imagine 32 million. 15 sa nanganing unaan pipabayad. 15 man sa nang pigaagad na mabayadan lamang at least sagkod sa Kabanga lamang. Sa Biyernes. Kabanga lamang. Hindi lang kung may pigigibo naman si Mayor Galicia. Nalakdang kanit, yun na nga na nagrangay mga consumers dyan sa Rapo-Rapo. Paano nasinda kung putulan man ang gadgan supply? Iyan pigapod na sana all. Iyon na nga, tama ka nga, Director. Yan, so point na pig-raise naman. Applicable niya kung ngunyan, so sana all, talagang magiging all. Ang mangyayari ka ni, kung dahil magkabayad, so bilog na Rapo-Rapo, ayan, madadamay sa iba. Desidido talaga, napek, desidido na sinda. Iyong nga na iling ko ba yan, non-negotiable na pala ining pahit na ini? Iyo tamay nagapot man nga ni, paano nga kung may makiaram nga yung politiko, makioron, dahil man niya kabilabot na kayan, ang ororon nga ngon yan, between APEC sa kaso consumers. Iyo, may rason man. Pero nga nito suotang ka na APEC sa mga pagkakautangan ninda, perang bilyon ito? Grabe na ngon yan. Dati baga, kan last month, kan pagpasko ninda, 2.3 sa na ito. Yan, 3.4 na. Bilyon? Bilyon. Siya man nagpaparakuha siya nagpambayad kaya kung dahil nagbabarayad sa mga konsumidor. Correct. Yung man ang problema ngon yan kan APEC. Boda nagagastos ng sindata, so rehabilitation effort ninda. Yan. Nakulo nagastos
samanta, sige mabagaan de-develop kan mga substations. Pero lugi na maray, imagine ang kada aldaw ang sabi nalulugi sinda kada aldaw Milyones gayon? 40 per days 4.6 million A day? a day. Maray nga, tayo nasustenir pa man eh. Matindi. Oo. Kaya grabe. 140 million a month ang lugi ninda. Oh. 1.6 billion a year. Poon kan pagpuunin da dyan, sagod ngun yan, day pa kung nanotisya na naggagana lamang sinda. Puro per day. Maray pa sa bulangan, may nanggagana. Digdi dahi. Dihado pala na, meron wala pala ng Sa pahit. bulangan, sa tupadan, may nanggagana. Pero an apek, perming per day. O tadi man ang gagana? Kaya, Palulugi ng kadpirmi? kaya per day kita gani ka, boss. Pag pinuruto lang kita ka, boss. O di man pwede. Pwede nga ni, yun, gusto ninda mangyari. Puro to lang kita digi sa mainland. Sana all. Sana all yan, sa agata, may iba pang anggulo Baka, kita ng istorya. kung araw kayo nang mangyari digdi o, matitigbak ang ekonomiya ta digdi o. Tigbak talaga. Di, inda kundi mag-aral sa mga tao. Yun na ini. Baka- Talagang matindi na. Lalong naglalala. Sige. Okay, David, rin ka na impormasyon. Alam Mario, thank you. Mapalasabi hal sa mga rangkada kan mga istorya. Iyan. Oy, mga taga dyan sa Rapo-Rapo tabi. Anapot mo niyan po na May 10 up to May 14 in a span of 5 days, kaya daw makaraise ki 15 million ang Rapo-Rapo sa mga konsumidor. Ngaya kada aldaw, o day tungon yan, May 11, at least masingani 2 milyones ang aldaw, sa 5 aldaw, kulang pa 10 milyones na, kabrot pa sa 15. At least 3 million a day, in 5 days, 15 milyones yan. Ano nga, kaya daw ma-raise kan Rapo-Rapo ang 3 million a day sa mga konsumidores kini. Batan and Rapo-Rapo. Kaya daw, na nasa tao kita ngunyan kan pandemya, so mga tao, dahil man ki tul-tul na paghanap, nagkadaramot-damot ini paano eh. May mga konsumidor dyan na aralan ko talaga ang bill. Ni paano mo pa mabayadan ito kay bilog? Kaya pigagad nga ni, kung pwede installment, mensual ang pagbayad. No, di, maski mensual, paano makaka-raise kan kinakapo na 15 out of 32 million na utang o obligasyon. Di nga ni kabanga, kabanga kan 32, pira, 16. O sabi kan Apek, dahil na, Pitsa 15 sa Sabado, madiklom ang Rapo-Rapo. Bata mapiesta the following week. Yun ningon yan ang dilema kan mga taga dyan sa Rapo-Rapo kung papaano. Kung makaraise kan 15, no cut-off, no disconnection. Pero kung dahil, maka-dilin siya, maka-raise kan kinakaipo na kantidad, potol ang kuryente dyan sa isla. Irakman, kan mga nagbabarayad, damay, damay, yaw pa sa karatola mo sa itaas, tapos na bagayan. May nabalik si Al? Al? Yaw ka pa? Kaya daw sabi ko na.
Okay. Sige. Damang kita sa 3rd District, si Jimmy Boy. Jim, kumusta dyan? Salamat, Direktor. Maray na hapon sa mga parantabay. Nalusutan si Kapitan Ando Namya kan Barangay San Francisco. Kan mga trabahador kan na taga MDTS, kontraktor kan Globe na in charge sa pagharali. Kan mga linya o kable kan Bayantel. Concern party na iningunyan kan Globe. Igdi sampangan kan na Marcial o Ranyola Memorial School tabi Direktor. Ina-stop ni Kapitan Namya ang pagtrabaho kan mga nagtatarangkas kan na kable sa pagsabing dahil lamang ini nagpaisi sa barangay. Pantang durante ka nahali na ang kable kan Bayantil. Iwiwalat siya na kan mga ini, ang mga nakalaylay na ibang kable, tamili nahali na sa mga pungot-pungot kay ni Direktor, waragas ang mga nakapungot na iba pang kable. Kung sa inan kahagadan kan Kapitan, isulit giraray kutanan, mga dating hiniro, nindang kable, sa pagsabing tibad, gikanan palugod din ni na aksidente. Una mo, mga spaghetti na tapi Direktor, ang mga ini, ang problema, takan pag-una ni Kapitan nagharali na, si Kapitan naghali naman, nagpasiring kay Vice Mayor Ando Palabrica para ipaabot ang siring na concern. No, Ang problema, in-interview ko live si Kapitan, puto, nagpuruilta so mga taga-MDTS, nagtatrabaho na naman kan inagihan niya ito yung man sa lugar na pinapundo ni Kapitan so patrabaho. Ngunyan, sabi ni Vice Mayor Lando Palabrica na ipapaabot niya ni sa sayang mga pag-iriba sa konseho sa maabot na Lunes sa regular na sesyon sa pagsabing public safety kan publiko ang pinag-iristoryahan digdi. And susog kay Vice Mayor Palabrica na sa paghiling niya, pagtubod niya, karisala na basta sana na magbabaraklasan mga na dahil lamang ng koordinasyon sa lokal na gobyerno na iwan nakakasakop asin kuning kaso iguanin na mga Arabiria problema natural sisayaan babasulon kani bako man in damit bidining MDTS kung saan makukuha ini sa inan opisina kay ni ang sabi nakabase ni diyan sa syudad kan Legazpi tabi Direktor. Anong ngaran? MDTS. Ano ni telephone company ini? Tayo nga niyan, dahil maintindihan, tapig basihan man sana ni Kapitan Ando Namya, itong sa mga lunadan kay ni. At one time, MDTS. kasusaro baga Jim, alik kami dyan, kan Friday, naagian mi manangga din diyan sa area iyan, may pigtatrabaho manangga dyan. Napa sa mga solo lunadan? O MDTS, tapos, iyo may ang mga empleyado trabahante kay ni mga naka-color blue kunay ko nasala blue ang uniform kay ni tanagihan niya to ni Kasubago kun di man kita nagpundot tabaka kita si kitan masitakan mga ini natatangay nagpapara puro footage kaman nga digdi sa masisay ka ay mga problema sa priman sana so pahit na tabi Direktor yaon sa mga gilid kan sa gilid kan tinampo ha an truck kasin sa pang lunadan kani maginibungan ka sa bago habang yaon yan tabi Direktor nakaaro nga baga so ladder ninda sa poste iyo yan nagtatarang kasi na paguna ni Kapitan minarali na buminaralik pala pigtatangkas hindi bigsasalidaan pa dahil na nga ni tinangkas sinali na ninda sa linya ni nakapurungot-pungot baga ini. So ibang linya, sabi ni Kapitan, natangay pa siguro, ibalik niya nindo sa dati. Dahil man nga kami kan makiaram nga, tabako miman nga iyan. Maski nga ba ko sa indo, tinali nga nindo. Anong pigtatangkas hindi? Anong linya? So Bayantel. Dahil mo siya nakipigsasalida? Dahil naman, tigtatangkas na nga ni. Dahil naman ba ang servisyo Bayantel digdi sa to? Iyo nga ni, oo. Gari na ako nabakal na gayo din ani spekulasyon man sa nakasubago sa oron-oron ni Vice Mayor tapos ni Kapitan. Globe na gayod? Oo, posible Globe na ini tabi Direktor ngo niyan. Kaya pigahali ninda ang question haralo baga ini. Iyo. Organized napupungot ini. Nip tinangkas ninda sa linya ninda. Waraga ang gustong sabihin man sa ni Kapitan, ayuson ini. Ibalik giraray sa dati. Ngonya sabi ni Kapitan, dahil nga kamo di magbalik, na dahil kung nakakauronan sa indong kontraktor, na in charge ka ni,
sa pagsabing, ang piguro niya sa safety digdi sa barangay. Iyo baga. Lalo ng along National Highway baga ngayon na igwa pa patinin, road widening. May masabudan bagay dyan. Paano May na? masa po na nagmumotor man naggilid, may masa po na niya kayan dyan, mapitik sa nakan tabling gari na mga pansit yaon dyan sa mga post sabi direktor. Iskwido na buton niya kan dyan. Iyo Ang baga. pagkuna ni Kapitan, nag-arali na, uminali naman si Kapitan, kan mag-agi kita, yaon man gira rin nagtatrabaho. Nagsagin man sa nag-arali, paghali, kinahiling na si Kapitan uminali naman, pabalikan ta ngayon, tuwara naman niya si Kap. Ano ang pahit ka na? Taraguan ang pahit? Hide and seek pa lang? Hide and seek. Lalong nagkalintar so payo ni Kapitan Ando Namya, baka sa Lunes sa sesyon, magtumar party si Vice Mayor Orlando Palabrica tayo pinabot na ni Kapitan Ando Namya ang concern na initabi, Director. Okay. Yan ang sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mabalas sabi Jimmy Boy sa mga dugang na istorya halid dyan sa ginubatan na gatod sa oras na 36 minutos pakalampas an alas 4 Ans, Jomar and Luwens stay put. Mabalik kami. An oras hatod sa Indokang. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the Gold Cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw!
Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Maray na hapon pa lang dyan sa Barangay Pili, kan baka kay Albay, kay Pading June, Sambahon, try nindoan na masyaram na guto dyan sa Pili, Bakakay, Buda, iba pang mga pagkakandyan. Si Pading June na Sambahon mismo ang nagkukugay kan guto dyan. Buda may pansit, etc. Besa na tamang ano sa ro, pag nalugaran kita, baluon tama ng gadna. Marina po sa mo Pading John. Okay? Sige, dugang tan istorya, halid dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, ano, may sesyon ng ngunyan? Yes, direct, maray na hapon sa mga parantabay. May balik na sa dati ang regular na sesyon alagad sa ngunyan. Padagos pa ang proseso kang nasambitan ng pag-ururong ngunyan na pagkahapon naman kang sa ngunyan panalawigan kan Albaya. Mientras tanto, direct sa iba pang mga bareta, talagang aminado si Alcalde Noel Rosal, kan Legazpi at Sinapabayo, kan Regional Development Council, kan Bicol, na dahilan sa pandemyang COVID-19, may mga bagyo na uminagi sa riyon. Kasi iba pang rasones teknikal, nagtiigwa talaga ng pendiente sa duwang dakulang proyektong pan-infrastruktura sa Kabikolan. Sinabi ni Alcalde Rosal na ang enot na proyektong aplikado kay ni, iyan padagos pang konstruksyon kan Bicol International Airport sa Banwaan kan Daraga, na haloy ng pinuulan asin sa huring progress report na ipinabot man kan Department of Transportation, DOTR, maabot sa 80% pa siya na nakukompleto ini. Sigun kay Rosal, maski siya naglalaom na mautob ang enot ng plano o target na petso sa komplisyon kay ini gunya na taon, alagad kung daiman daw, dahil nga isusiri ng mga rason na naunang bitin niya to, posibleng mapendente pa ini. Ani kadua ayo ang proyektong Philippine National Railways o PNR na South Long Haul, alagad posible daw na sa taon 2025 pa ini makompleto. Ini ang pagkaptang kan pahayag ni si Chairman Rosal. Yung ating international airport, alam niyo naman, ito talaga ang pinangako ng ating Pangulo, and we were assured that hopefully the latest by November magalanding tayo sa Alubuna, no? So babangan natin 'yan. And of course, the PNR na matagal nang inihintay ng mga Bicolano, Kabsec. Ito talaga ang magiging game changer sa Bicol na medyo napabayaan. And for me, as your RDC chair, this will be a big
accomplishment of the President na ngayon umpisa natin to. Although the timeline will be, because of the delay, not only of the COVID, but because of the right-of-way, matatapos to by 2025. Sinabi ni Rosal na diit siya ng pasensya nga gadulinda sa mga Albayan at sa mga Bicolano ay kinaraman sa proyektong naunang bitan nga to ining sa PNR project at manining Bicol International Airport dahil ako nang kasi makompleto manining sa mga maabot ng panahon ini madarama ng progresyo sa Bicolan lalo na sa lalo ng ekonomiya, turismo at pag-empleyo. Yan tayo direct ang mga impormasyon pa ang Galero District. Mapalasabi an sa mga dagdag na istorya may restante isunod na daman sa First District si Jomar Bien. Jomar, maray na hapon tabi. Salamat direct, maray na hapon man sa mga parantabay. 8 kaso ng COVID ang nag-registro digdi sa First District and Albay ngunyan aldaw. 4 kayo ni sa Bakakay, 2 sa Tabaco, asin 2 sa Tiwi. Sa Banwa o sa syudad kan Tabaco ang nagpositibo ngunyan aldaw. Tarong 58 anyos na babae na taga Barangay San Vicente kan syudad. Asymptomatic ini pero na-trace ini dahil anta nagkaigway inin exposure sa sarong na nagpositibo kasuudma na sarong lalaki na taga Barangay San Vicente ang naunang bita na Banwaan o syudad an ikaduwa pa na nagpositibo ngunyan aldaw digdi sa syudad kan Tabaco. Iyuan sarong 25 anyos na babae na taga Barangay Pawa kan syudad na asymptomatic naka-quarantine na ini. Sa Banwaan kan Tiwi ang nagpositibo ko niya na aldaw pareha sining produkto kan contact tracing and taro ining ang sarong 22 anyos na babae na taga Barangay Biyong kan Tiwi Albay close contact ini kan taga duman masara sa indang barangay. Ang babaeng ini yung asymptomatic, asin ang ikaduwa man na nagpositibo ko niya daw sarong 26 anyos na lalaki na taga Barangay Kale, Kantiwi, taro ining pribadong empleyado. Ang close contact niya, taga Daraga, sa Daraga, may hilang ang babaeng ini, may hilang ang lalaking ini, o nakamati siya. Kasabay kan na pagpositibo man sa COVID-19. Kabanwaan kan Bakakay, 4 ang nagpositibo ko niya na aldaw. Ang sarong digdi, sarong 34 anyos na lalaki na taga Barangay Panarayon, pulis, asymptomatic. Sarong 41 anyos na lalaki taga Barangay 13 Poblasyon, asymptomatic manini. Sarong mana 52 na lalaki na taga Barangay Langaton, asymptomatic. Asin sarong 79 anyos na lalaki na taga Barangay Langaton Manggiraray na may kamatian. Anas man sila produkto kan contact tracing. Yan tabi, direct ang mga bareta may koneksyon sa nagpositibo sa COVID ngunyan di sa First District and Albay. Jomar Bien, DCGD. Mapalasabi Jomar sa mga dagdag na istorya. Sige, sunod-sunod ang mga istorya di ginamagata sa Second District si LBB Luens Burse Barcena. Luens, kamen. Salamat Abi Direk. Good afternoon. Good afternoon sa kapos na mga parantabay sa mga dagdag pang pareta pinataanan ni Kapitana Ami Bariso kan Barangay Burakwis, Legazpi City, Tabi Direk. Ang mga para-tricycle dyan na nakaparada sa Saindang Barangay, sa sentro kan Saindang nasasakupan, na magtagatultol sa pagtapok din manlaylain na klase ng basura. Takon, uuliton pa daw ini sa ining titikita na. Initabi direk ani pinagunambita ni Kapitana Bariso sa DCG Beños na siya iuyam-uyamana kana mga permina sa ng pag-uugali na kung kadaklan na mga oras ang nagrelinig ang barangay Mansana asin gakulon tabi direk din mga ipinagwawalat na mga manlain na mga basura arong kan mga plastic, face mask, asin face shield. Usok kay Kapitana Bariso, dahil niya ini pinagkukonsinti sa iyang barangay, kaya mismo siyang pinagpapatalidan niya na ini na magtirinultol na dahil lanta, iyon ang dagan managadaw ang dapat nagibuhon, ang pantiniron, kalinigan kan sa indang barangay, tangani na pirmi ining kaaya-ayang pagdarayon kan mga taga-ibang barangay. Susugman kay Bariso,
na answering na bagay sa iyang tatawanin na pagtuon na pirana daw siyang beses kay ni kakapaulit asin kakapaisi. Pero oras daw na siya mawara na talaga nin pasensya kakawarning sa mga ini talaga na ining malalanita na kanita taon nindang penalidad. Dahil na daw sinda kay ni mapapasol basta ang gusto ninda sa sindang barangay mamantinir ang kalinigan ta sinda daw sa council dahil sinda nagpapabaya sa pagmantinir kang kalinigan kan Buragwis. Iyan tabi direk ang magdagdag pang istorya. Ako po si LBB. Sige, mapalasabi Luwen sa mga dagdag na istorya ulit yan sa luwas. Diyan kita sa Banwaan Candaraga. Ano na kung may session man ngunyan? So, konseho, Renz, kamen. Yes, maray na hapon tabi direk kasi na maray na hapon sa mga prantabay sa mga tuganyatong mga bareta sa katapos pa sanang regular na sesyon ngunyan na pagkahapon nag-request din na magakanigong budget and committee infrastructure sa Pangkal Kagawad Magalona sa DBM din maabot sa 1.1 billion pesos para sa mga flood control project system digdi sa Barangay Busay, Kidako, asin iba pang mga barangay digdi sa Banwaan, Lindaraga. Siguro digdi kay Kagawad Magalona, ang pamayo kan Committee on Infrastructure kan Sangguniang Bayan na kung saan na nagkareparo man talaga na ini ang kulang sa nagkapirang mga barangay digdi sa sentro, partikular na dyan sa may Barangay Busay, Kidako, asin iba pang mga hararayong barangay na kung saan dahil napapansin masyado lalo-lalo naman pag mauran talaga ang pigbabaha. Especialmente digdi man sa may Barangay Busay na harani sa may pabitsan kan Bulkan Mayon na kung saan ang tubig nga isang unyan na dating epekto kan pag-agi kan Bagyong Siroli na nag-iba na nga sa direksyon kan tubig. Kaya apuera digdi sa dalawang barangay sa Busay asin sa Kidako, target man na sakupon kan unambitan ng budget na maabot sa 1.1 billion pesos. Ano iba pang mga flood control digdi sa Kapalibotan, digdi sa Banwaan na Candaraga. Kaya sa ngunya na nakapasar na nambitan ng resolusyon na iyong minarequest in budget sa DBM, halat-halatan kan Sangguniang Bayan, kung ano magiging kasimbagan kan DBM kung noon rahan, nambitan ng request para mabudgetan ang pagpapagibonin mas magayon na flood control system digdi sa mga barangay sa Banwaan, Candaraga. Sensinda ano ang resolution sa DBM, partikular sa arin na budget, national budget? National tabi, Director. Direktamente na mismo sinurat so request kay Sir Wendell Abisado kana DBM tanang budgetan ang mga proyekto. Kay Wendell Abisado pala pig-address. Pirang bulan pa ini maalat. Data aram. Aram mo, dakul man ang mga nagka-aeronaut duman, boda, so DBM, pigtitipak man sa budget nila para dagi sa COVID. Roger. Di ba? At least may resolution basang. At least may pigpapasa. Kung di nindakul ko guna yan, dayan maero. Sige daw. Director, at magdagdag na impormasyon sa luwas, Renz Luna, DC Jibinyan. Mapalas tabi, Renz, sa mga dagdag na istorya, liman dyan sa Banwaan, Candaraga. So, sa pagi po kayan, dyan po para menras namin natapos ang presentasyon kan sa tuyang programa, Bicol Target Afternoon Edition sa pangaran ni Pia Fernandez. Yan, taod-taod, abangan ang sa tuyang mga bareta. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.